Sei stato bravissimo Soscaro, ti ho visto lì? Tutti i pali, attraverso i corpi umani Che stavano lì nel mezzo Il capocannoniere della squadra, bravo, fedele Secondo tempo abbiamo vinto 3 al nero, dai Bravissimi Vabbè, vabbè Andiamo a fare la torcia Tania, sono triste, niente, niente, non posso dire niente Vabbè, adesso noi abbiamo fatto due impegni Guarda qui Cosa c'è? 4, ragazzi, non ci credo, 4, non ci credo 4, vabbè, dai, dai A me da prima poteva entrare A me, da prima Grande, sei il milione, grande, sei il milione Bravissimo, bello Vieni, mohamed Dimmi Sei stato bravissimo Ah, guarda, applausi, io non posso fare niente da solo Ma poi sei stato bravo, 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 bravo Bravissimo Bravissimo La macchina fotografica ce l'hai tanti? 4, ragazzi 4, ragazzi 4, ragazzi 4, ragazzi 4, ragazzi Vai a fare i buttellari, presidente, lo spogliatoio Ma chi? 5, ragazzi